Oke guys, di sini pertama udah dicabut listriknya dari PC kita ini. Kita mau upgrade dari A10 9700 ke Ryzen 3 1200. Nih. Kita paskan posisinya. Ya. BTW kayaknya agak susah sih naruh kameranya ini. Tapi ku coba lah, tetap ku record walaupun susah. Paling ini cuman ganti prosesornya. Di sini udah bagus lah view-nya ya guys ya. Ini dari sini dulu. Ini penyangganya. Nih, kita tarik. Baru kita dorong sini. Baru bagian fan-nya ini bisa kita copot. Nih kabel power untuk fan-nya. Untuk fan CPU-nya. Dan di sini kita dorong dan inilah dia. Ini dia prosesornya udah luber ya. Oke. Sampai bunyi gitu. Ryzen 3 1200. Siap-siap kita tempel pakai ini. Jangan lupa sebelum kita pasang, kita taruh dulu pastanya biar dingin ya guys ya. Mana pasta tuh? Pasta. Di mana pastanya? Oh ini. Nih guys. Kita taruh bentuknya seperti ini. BTW tadi udah bersih ya ini. Tadi dibersihkan sama penjualnya. Dengan pinnya bagus semua ini. Nggak ada bengkok, nggak ada apa. Kita lanjut, kita pasang. Tunggu, taruh dulu prosesornya. Paskan kameranya. Kayaknya gini guys. Iya. Ini udah masuk ke slotnya ya. Lanjut kita lock. Dan ini nggak bisa lagi dibuka kecuali penguncinya kita buka. Kemudian di bagian prosesornya ini kita pencet-pencet supaya ke seluruh bagiannya kena. Ini pastanya kita pencet-pencet. Kita melukis di prosesornya. Oke. Dikit lagi nih. Bagian sini. Oke, udah semua. Jangan lupa fan-nya. Taruh fan-nya. Kunci dulu sini. Baru kita masukkan yang sebelah sini. Agak susah guys kalau satu tangan. Diletak dulu ya kameranya. Kayaknya mau jatuh ini kameranya.
Oke, dua tangan ya guys ya. Lumayan susah guys, nggak tahu kenapa. Oke, udah masuk ini guys. Kalau kita lock aja. Oke, udah ke lock. Ditambah pasang fan-nya. Ini fan-nya. Tuh, kabel power fan. Tunggu kameranya kita ini. Jatuh-jatuh guys, dia lemas banget kameranya. Tahu kenapa lemes? Oke, semuanya udah nempel. Kita lanjut ke pengetesan. Jangan lupa ini dipinggirkan dulu. Oke, kita colok dulu listriknya. Ngeri banget guys, colokan di kamarku. Oke. Kita tunggu. Ini nyala dia. Ke situ no sinyal. Balik lagi ke S-rocknya. Masuk guys. Ya tadi masuk guys, anjay, mengeringo. Udah, itu doang. Dan jangan lupa kita tes dulu ya. Kayaknya lagi menyesuaikan itu sih. Restart. AMD GPIO control tadi tulisannya minta restart ya. Kita siapkan keyboard dulu, keyboard dan mouse. Keyboard dan mouse guys. Kita lilitkan dari belakang layar ini ya guys ya, belakang monitor. Satu kabel,
2 kabel. Oke, kita restart. Kita upgrade guys. Ini jadi lebih kencang lagi. Ryzen 3 1200 4 core 4 thread. Itunya sama, cuman GHZ-nya kayaknya agak naik sama adalah di bagian beberapa gitu. Lebih kencang. Nah, sini kita tengok GPU, bukan GPU, CPU Z. Ini volumenya betul tinggi kali ya. GTX 970, bukan yang ini. Nah ini, inilah dia Ryzen 3 1200 Summit Ridge TDP 65 watt, soket AM4, teknologi 14 nanometer. Kalau apa itu yang AMD A10900, dia teknologinya 28 atau sekian nanometer lah, lebih tinggi. Lebih tinggi bukan berarti lebih kencang ya guys. Kalau di nanometer itu makin rendah nanometernya, makin kencang prosesnya gitu. Jadi ini lebih kencang lah 14 nanometer ini. Dan di sini spesifikasinya AMD Ryzen 3 1200 quad core processor family F Exit family 17 model 1 stepping 1 revisi ZPB1 instruction. Dan ini core speednya 34 sekian lah pokoknya. Dia core-nya 4, thread-nya 4. Dan kita tengok di cache ya biasa aja, mainboard sama. Kita bench dulu, bench untuk kita nengok skornya. Oke, skornya di single core, pokoknya yang atas lah, yang atas 367 dan yang bawah itu multicore 14.009. Oke, gitu aja video kali ini. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa di subscribe dan kita jumpa lagi di video yang lainnya. Bye bye. Video pengetesan gitu. Kita tes nanti ya game berat naik berapa FPS.